Committee o Motha rokni chairman tongo se. Ai borok tak lasijaknai chairman rok hin salaiya, borokni oro seal rok sa se tongo. Borokni bag khulok nai di seal sa se tongo. Kis manya ko. Hai ADC bahai death certificate sa rwlai maya, birth certificate sa no. Bo Jamatia hoda, o Molsom hoda no sorkar khomota rw hai ba. Ai ke bo birth certificate, death certificate rok nile rok ma bo sa tak se ya ke borokni seal mangna. Hingke ADC o ba mungsa se kok bolai maya hingke, chwng aige ADC o tongphuru Rajyapal ni sason o nwng oro khe phaina o khe tangwi kwlangkha. Iyo jaga Borobari school kwtal tangwi kwlangkha, ang tangwi kwlangkha to last o. Tabuk o mukhyamantri se bai ADC ni mungsa khai rw maya. Sengra o bazar kaisa sanction khai rw mano, makhugo tanglaio, Motha ni flag kwbangma khai tonglaio. Hingke ba kila o ba rang tangra mano ba tong BJP flag ba kha ma tong le. Na, tamo BJP o agriculture ni panchta block o prai 4.5 koti taka ni bazar tangjagwi tongo. Hingke ba BJP sorkar tangra ma ba se ba tong BJP flag khaisi ba tong le. Borok ma sok mani se ha. Borokni bagwi samung tangni hwnkha khe ta salai khe, o BJP rang rwyo, Rampodo rang rwyo hinwi salai si borok. Rang rwya bwla holaio, borokni bagwi khe thik purno hwnkhe no. Ang 15 bosor ADC member wngmani, ADC ni rang bai khit thaisa tangjak maya, omorok khe khit thaibo. Hakone mote mwnai adla plate thuklujak. Bo se bola bisa se kaya. Waisa bai marble pathor ni tiles thepawi se thabo. Tin tala sat dalai nok tangkhe bobo police tongjaknai se. Police tongjaknai se bo bono mwrwknai rok. Oke bono mwrwknai police ba sorkari guideline no Pangsopati thana se ma tongo. Boni house guard tongkhe house guard se tongnai. Ke house guard tong manya. House guard tong manya. Hwnkhe wansugwi naikhe, borokni bagwi hwnkhe rang tongo, naidi. Khela khailai ma khe baireni borok tongwi rwchap rw laio. Kok khnai koktma rok khe, ang le je aphuru se khna-o bo rwchap rok bisano. Yang Baichung Bhutia ai khe football thwngnai rok toi phai, lathi phwngnai akhor rok 50 lakh khoros khailaio. Rang pai rw lai. Ayang le rang kwrwi hinwi salai. Rang tongo, kintu o rang no borok implement khailiya. Tak officer rok malai khe no sao, "Sir, chwng ADC ni engineer rok, officer rok nokni rok koi phaini lada kwrwi khe." Tani borok bai tong khe nwknai ya jail ma hanai hinwi sao. Bo ma hanai no, borok sio. Tamo jara Tipra Motha, borok se raja bongso bo, borok se thum baknai hinwi salaio. Aigele wai khemale Delhi o thanglaila ha, Greater Tipraland ma rwnai hinwi. Ke bai ma laijak ya sal ha orchestra sai pheligo. Tini hwnkha khe sadong kwprama Udaipur SDM ni oro se thanglaio takle. SDM ni oro se tini 23 August se tabo khe Greater Tipraland salaio iko. Greater Tipraland buino khe bwla saka thum se chini hi simana thema bwla o rayo sima rongo. Hai bwla, bo khe ba Greater na kotor no se hom bwla. Omo small Tripura se hom de. Hai bwla, chwng tamo Tripura rajyo, 10,177 borok maya tongo. Tabono borok 70% ADC elaka no nasinai hwnkha khe ba small Tripura sinai na bwla. Yang